abadukurikira ku mirongo igiye itandukanye hirya no hino. Aya ni amakuru ya muri iki gitondo rero, amakuru azindutse muri iki gitondo. Turagira ngo twibutse yuko uyu munsi wa none ari umunsi utangira ibiganiro byacu, aho leta y'u Rwanda yagiye ishyiraho ibihe bigiye bitandukanye mu buryo bwo kwibuka jenoside yakorewe abatutsi mu 1994, aho mu minsi yashize cyangwa se mu myaka yatambutse twajyaga tugira ibihe byo kwibuka bingana n'iminsi 7 nta kintu umuntu akora, ariko uyu munsi wa none leta y'u Rwanda ikaba yaravuguruye aya mabwiriza, ikaba yarashyizeho yuko kwibuka bigomba kujya biba umunsi wa mbere, bigakomeza n'iyindi minsi yo kwibuka, ariko ibikorwa bigiye bitandukanye nabyo bigakomeza gukorwa. Ariko uyu munsi wa none leta y'u Rwanda ikaba yatangaje yuko uyu munsi wa none kuri zino tariki 7 igikorwa cyo kwibuka kigomba kuba kuva mu masaha ya mu gitondo, ubwo ndavuga amasaha y'ibiganiro, amasaha agomba guhagarika ibindi bikorwa byose. Ni ukuvuga ngo uyu munsi wa none mu masaha ya mu gitondo nta kindi gikorwa cyemerewe gukorwa, ariko nyuma ya saa sita abantu bemerewe gusubira mu bikorwa byabo bibatunze bya buri munsi. Ibi ngibi harimo nk'ubucuruzi, abikorera ku giti cyabo, amasoko, inganda ndetse n'ibindi bigiye bitandukanye. Rero tukaba tubasaba kubahiriza izi gahunda zose uko ziba zatangajwe na leta y'u Rwanda, aho uyu munsi mbere ya saa sita tugomba kwitabira ibiganiro twese nta muntu ntabwo urenga aha kandi utabanje tukaba kuzana tubashishikariza gukomeza kwitwararika mu magambo muvuga no kwitwararika mu byo mukora, kugira ngo ibi bihe bizabasige amahoro, kubera ko abenshi bajya bagwa mu bikorwa bigiye bitandukanye by'amagambo y'ivangura, by'amagambo arimo gusebya, by'amagambo yo gupfobya jenoside ndetse n'ibindi bigiye bitandukanye. Rero tukaba tubasaba kwitwararika mu bihe nk'ibi ngibi kandi mu bihe byiza. Ariko uyu munsi wa none rero dukomeje kubasaba kugira ngo mukomeze ku munsi mwiza, kandi tugusabe niba ari ubwa mbere duhuriye kuri uyu muyoboro, mwakora subscribe kugira ngo dukomeze kugenda tubana buri munsi.